E aña aki tabatin dos evenemento grandi, cual ta eleccion cu a caba 29 di september. Manera cu eleccion a pasa, nos a cuminsa di biaha riba e binimento di Rey Willem Alexander. Tur esaki ta bou liderazgo di señora Trudy Hazel, cu ta preparando diferente chef cu tin nan specialidad, nan tin cu take care di nan draaiboek pa wordo entrega. Temporada di eleccion a cuminsa, tin un korpschef di Rotterdam a bin kinan pa duna curso special na tur nos jefnan, commissaris, hoofdcommissaris di con pa atende cu calamidad of cosnan grandi cu pasa na Aruba. Despues di 29 di september nos ta bay all out riba e koki, dus tur hende ta bezig cu nan specialidad, ta train y voorverkend cos. Bo bisa for di 2, 3 siman pasa caba, nos di Cuerpo Policial, tur nos specialidad a cuminsa prepara pa e evento aki, dus door di voorverkend y prepara na tur cos cu por pasa. E lugar ta wordo cera cu un fence special y djena nos di Cuerpo Policial lo take care tur loke ta pafo di fence tambe. Cu binimento di Rey awor aki, Willem Alexander y su señora, nos tin coleganan cu ya tin 25 aña of mas experiencia caba riba binimento di zowel Reina cu e Rey awor aki, y mi tin full confiansa den mi coleganan cu nos ta bay all out pe. Mi a comprende di mi coleganan cu nan ta bezig ta check of reuniendo cu diferente centro di bario den vecindario plus canchanan di deporte pa nan acomoda e autonan di publico cu lo bay ta na Bushiribana. Mi a comprende tambe cu tin tres bus disponibel cu lo keda core op en neer pa transporta e publico. Mi a comprende e comite cu ta organisa ta nan ta expect mas o menos 7 mil hende.